Ken ti ke do xa ɲarenme naxa. I ga ti a ke be ɲaana ta, an ga ken tu ko. A ti ni ŋa ɲaana baane, a ken pay. Mais lenki ya ti de. Ayi. Xorna tonŋu ko me da de. Lenki ya ti de. Ɲi meni kare ɲa haqiqa, mati koy nanti mama gani de. Daru o suna karo ɲa di. An ga na ŋari ga tini jambunne kare nan boxe a ma damba. Omar ken diga me sino la kono, ken ni kare ɲa. Haqiqa. Ken ni kare ɲa, koy ga kara gun jatene, i ga tini baraji ni kare ɲa, boy gillen ni kare ɲa, kundun kay mena kuɲa de. O goy ɲa ni sagatane ga do, i ga do ku kaw sagatane. I gu ɲeri ya ko. Do gajanŋe ŋa, gajanŋe ko. Sino n ke ni kare ɲa. N ke ni kare ɲa gelli dare ga, n ke ni kare ɲa. Mais fo na duro ko to Mali kara ko ke, o kote ya ne. O kote, kote, kote. O kote ɲa ni de. A kote ɲa ni. Wallahi. Mais an ta koto no ti jammu ke da, a koto no ti jukku ɲa. Jukku ɲaana xotondini, a baane tanni. Xarsinto ku maxa xalisi jura nan tangana ra, an na kini degumen ŋa. A baane di ma ɲonna i ga joxendi, ben kutte na soxon teme de, kempe de. O ku gana na handa bari na tontono a jiɲa ga ni mukken danginte a ga minni. Debi lemma nga minni. Jembe timana nga minni, golana nga minni. Ke ɲa ndo debu ku xoro. Kembire xorna duro xoto, xorna duro xoto. An gana golle dabari ga ta ma ɲa, Allah bakka. A gana karanga luga de iden kini daga kane, daga kane ga ma ɲa, n xa iden bakka. Parce que n pa Umaru ma joppe dina. Ayi. Khalilu ma joppe dina, ŋa joppe kayira kundo sere kalle. I gara tu nanti ke ani tongu isage. Sere nda ro hode, an gana tu ti gare, na an gana bara sagene. Tunkalle ma kudo, hora ko hede. Ila lingin tambala ko ɲa. Parce que an ti n pa Umaru bakka tunkalle ma ko a sage. Nan cage bakka garen. Tunkalle ma ko hede, ula lingin tambala ko ɲa. A gana xura karanga luda nanti daga kane na gare ɲa di. A bonondindina. N xa ille ne kappa na kara. Mais duna gombo mun naxati su ta siren. An gana bogu an bogu tan jukuni. Duna su an ta siren. Ilimane bane an da kiriye. Duna jamanun tummi su ille kappa na dabari. Kingi da dabari. Karta da dabari. Baxunu da dabari. Jamane su ga duna di kosatu yo xilli tolla me taxundi. Kembire an ga da golle dabari, an ga da hanka kini, a ga wuru kini daga na be su ga gemu ken. Ku an ga n palle hay. Ayi. Ŋa mu ki yogo no i na ti, no da ho danginte ɲa lahidura gida, o ma sasa lahidura gida. Salle nga ɲi ti waxati be n pate ŋa na bogu me. Ki yogo ra wujini a raka salle le ke kumbana ŋa na tana hillo salla ko ta maxa. Dume n kote ɲa ni. A kote ɲa ni. Na dume hon kamma, a kote a kote ɲa ni, a kote ɲa ni. A ga ɲi na. Kembire nga i be ko na gara. 2016 xalle. Peut-être que waxati yogo ga ri ni yere wuron kana na xote ɲa. Parce que sere yogo do signalé wuron. Nanti do pakken cege da alhamdulillah. A kota moto ŋa, a tanta taxunu burda ŋa katira. Ayi. Geda bito ili karandi me a kota ɲa ma to bagandi surtout nan kan. Hara ga ma gara laga. Malgré a mo kaba gaɲene de, mais gari pour que gari yere sumpo yogo ani. Kenga i dangi debu yogo ne. Kanu sikki an ga ni kawma me n funga amdallahi, malgré ka ɲa gari. Mais lasiri yogo ana ko. Parce que maray moxo be ga karangallu. Ke ɲa nda soron cu dankande a ko. Bane gana ti kebe. I suwa kalla kamma. Donc ke ɲa ni giya ngara i suno. Hotana yeto. Kembire xorna duro xoto. A ga ngara ko moxo be. Wallahi ke kamo illiro ano. Junubu ntiya. I kunda ronde xanne yogo a kamma hibenu gari halle. Voilà. I da me ɲa tina dabari na ho sirondi, i da sarti ɲa ka kam. Wallahi junubu ntiya, i benu ga da continuer junubu xoren ni yayi. Et puis kun ga da bagandi ti kebe i da ray. Mais a ga i kun palle a ga bogu ti ho i ŋananu ɲaɲa i ga. I kun da ka yi, o na ka o na sirondi, a ke ɲi manka ko ɲa. O go ay lenki. O nda ti be su na tampille, tampille bagandi ko 20 euros. O na sato yogo jaba. Alhamdulillah. Parce que da ku ŋano ŋana. Ken tampille nda continuer, o ku ga da ɲaana geden jaba, i be ga continuer, an ga da ɲaana an koren birandi, junubu nan ke ɲi. I kun ga da kamo ku illi be ta ga ya xote n cabu da, nanti way be ŋa yelimani. I ga da noxunu benu dabari do koyo di ŋari. Mais a ko tan kisima bulla ya na responsabilité yogo ay. A kilen xoren ni, i ti nda ti na tambu solution ta, mais na kahu lempo ŋa, be su a tuga. Da kahu lempo ŋa, nanti na dabari, i ga na duguti na baka. Nu ga bara bakay, a problème ni ye. Kare tana ga na kite nan volonté na ɲille tini corona kiti bakay. Donc, a ko huruba nanga da huruba ɲille ɲi ga na ko tambu. Ayi. Kembire kare sun ka wa kalla ken noxon da ya, a sabatinte ɲa. I ti na kutana ke a kamana digame ko, trompeur ndigame. Philosophie ɲaana maxa, a ga da ɲaana yelimane mara, an ta ga marche ne. Ke mane gasama. I ga da me ɲi yogo ɲa yelimane. A ti karangallu bane nda weti da, i wa gaɲene. Parce que candidat yogo ano kara yigo ɲa. Gelli ke ŋa ni kara yigo ŋa, karangallu ga xiri su be ga ti daga kane da hara kumbe ja kumbe. Kunni xontelanko ɲa. Ayi. Karanga lugo ɲa. Hey. Jambere baraji. Jamana tarike de. A tarike. Voilà. An maxa sere trompa. Da kane bironu kudi. Karon ŋi di. Kaɲaga niveau ŋa, karon ŋi di Yelimane niveau ŋa. Karon ŋi di Bamako niveau ŋa. Be su an kahu nan kahu ma me na xoyni. O ga da décision be wutu. Nanti n daga Kaɲaga su ga na gemu sere hunci bane be. Ken décision ma wuti karon palle de. I ga di kitte ɲomi Demba. Na liti nanti Kaɲaga su gemu Demba de. Kaɲaga xa su ye de, Kaɲaga daga kane su. Gemu Demba de da kini Yelimane. Ke ga baka jamane be, o ma candidat bagandi. Tiringa ma candidat bagandi. Kaɲaga su kahu Demba de, Kaɲaga su daga kane. A ma sugandi karon palle. Ayi. Na letay. Ken kota Yelimane. I daga primaire ɲa. Baraji yugo ke wadi Ancumana. Ken kota Demba wadi. Gisima Mahamadu Mari Kande wadi. Junkulanun ka yugo ŋa di, Tambagaranke ŋa di, sere be haqqe ŋa di. Mais soron kite Tambagara, nan bara wetene Tambagaranke ke da. Nan ŋete Demba da pour que a ŋari be ti parce que Kaɲaga daga kane an da sugandi. Karankan pintano de. Karankan pintano. Junkulanun ke ɲi candidat ŋa. O ku commune gidi me ho ga ni candidat ɲeyi. Ho ga ni wetana ɲa kota. I da ɲa melle be ɲa bitadu ŋete de. Sorta me anta kunu me kama i nda ti konti Demba an nan kitte ŋutu an na tere yugunte. A kota Kaɲaga yere pemu. Commune ku hilli. Soro 10 yani. Bane a ŋete Demba. Bane. Sere hunci bane. Mais mani no ku ga do soro ndolomani ro, ndo ti Kaɲaga daga kane, kudi parti nkara ɲe. Kaɲaga sunda kawuna sere be wutu na riti, a ga na ri lupere. Awa virus lono daga kane de Kaɲaga sigiran nan xoradi. Dagin ke wutu ne lenye na li. Na li karabandi batte ndo ku commune soro karagi hanga. Commune sumpu soro karagi. Kunni 10. Kun xulle ɲani nke maxa yerigande ndo. Na ɲi lerno Kaɲaga jahunu kutte ke kamma. Ini soron xiri ni obligé Kaɲaga daga kane ga da candidat be ri to ŋeta da. Ndala o borto nani sino o su duro eti karangal. Ayi. Sere su duro eti karangal. Ayi. Gena ncare ado lenki na ga man kara din pa bankara nga bugu dambe su di nga kono ko Fatiya ga konni alimami maxa moxo. Mais giya anta ke nga, an ga ma siro zéro ɲani. Wallahi. Sino sere sura, sere sura anti nke xatana karangalu, nke ni kara. Ayi, sere. Wallahi. Ale hara su la wa kono, wallahi. Mais na hantay, kenta sikki nga na bono kumbane. Hari ibe nde karangalu su xirca ga na bono i wa gajana. Ken ni tongu. Et surtout tinke tinda kita do tayo ko. Donc, i maxa wara me no trompa. A ga libéré nte ɲani. A ga n xa yi candidat lo. Sinon, sere ande sere xaranŋunto. An ga na ro primaire ndi. An perdi halle nan duguta hibe ga gagné an nan xa kende mana. Mais a kota ga da droke beri xannen da. A ti ke meni daga kane. A ga ni daga kane, o ga da primaire ɲa su. A ɲi taxunu a xo Mahamadu Madi Kande ga taxu moxo. Nanti Alla da ɲa yaw. A ɲi taxunu a xo kutunga primaire ŋurene mana. A ga nda taxa marana murni yere sasa na ɲa yimme. Soro 10 nda bogo, o nda weti naxa. Bane ga na gagné soro ku kabi su ille na kapa debe ke na kaman soutenir. Mais an ga ille da nuxunne tana munda, an to di ya. An to di. Ama i daga kane di daru, illa ga tini kare ɲi. Kare ɲa ni 100% wa ken. Mais Yelimane haju gagné, xo ku benu Yelimane haju, pourquoi arsa ga nta soni kemu? Milliard nga maxa an ke ni azineri ɲa. An daga golle xanne tana da, an ga tankarage sine arsa nta soni kemu. Maxa kiɲoy de, o ku nta kiɲene. D'ailleurs, a do jamba. Sababu nda. A kota wete nga a ga ti arno, o ku nta bloqué ne. Sinon, i ra ɲi tini an ta arno wete ke. Mais o ti wajibi ɲa ne, a ti ne, kare ɲa ne, Kaɲaga nke ɲa ne. A ti ya candidat. O dunŋe tay. Allo candidat, Alla ma ɲa ŋari jaxe. Gimba bane a ɲa candidat nga Kaɲaga maire ŋete. Ayi, ayi. A bane. Mais Demba bane an gagné. Est-ce que a ga gagné sere tana tini worse i xa na maire mbiro tana taxundi na maire. Ayi. An ga da ko noxulate. Ayi. A wa ɲi primaire ndi Kaɲaga nko ŋa re wa xale.